Ja tere õhtust ka minu poolt. Tõepoolest kohe-kohe hakatakse siin laval kätte andma järjekorras 9. Valdo Pandi nimelist ajakirjanduspreemiat. Selle preemia eesmärk on tunnustada rahvusringhäälingu tegev ajakirjaniku, kes on silma paistnud ühiskonnas oluliste teemade uudse ja professionaalse käsitlemisega. Preemia suurus on 6 Eesti keskmist palka. Aga nüüd tundub, et laval ollakse valmis preemia kätte andma. Ja aasta 2012 Valdo Pandi nimeline ajakirjanduspreemia läheb mehele, kes on erakordselt osav portreteerija, austav ja lugupidav oma vestluspartneri suhtes. Ükski saladus ei jää tema eest varjatuks. Valdo Pandi nimeline ajakirjanduspreemia 2012 kuulub Vahur Üllar Kersnale. Nii pikk aplaus, aga direktor rääkis loomulikult. Mul on suur rõõm saada see preemia mitte postuumselt. Mis puudutab Valdo Planti, siis mul on üks ammune mälestus, üks väga ilus mälestus temaga seotud. See on hetk, kui me isaga koos, ma olin väike poiss, kõndisime üle hilissügisese, hilissuvise õieti pritsikad laulsid põllu naabrimehe juurde televiisorit vaatama, sest meil ei olnud ei televiisorit ega elektrit. Ja loomulikult läksime me vaatama täna 25 aastat tagasi. Palju ma sellest siis tookord aru sain, aga mind lummas Valdo Pandi esinemine. Ja ma ei teadnud tookord, alles palju hiljem sain teada, kui tähtis see hetk minu jaoks oli, kuidas see hetk on tegelikult juhatanud mulle teed läbi kõigi nende aastate ja teatud mõttes võib-olla isegi hoidnud nagu kaitsvat ja suunavat kätt minu kohal. Ma olen selle üle väga rõõmus ja õnnelik. Ja üks asi veel, et keda sa kiidad, kui lill kasvab ilusaks ja suureks? Ikka aedniku. Ja sellest preemiast ka kuulub minule tegelikult vaid tühine osa. Lõviosa kõigile nendele inimestele, kellega mul on õnn, au ja rõõm olnud koos töötada algusest peale. Ulvi, Jüri, Marina, Piret, Mihkel, Jaak, Teet, Pelle. See nimekiri on väga-väga pikk ja ma olen teile väga-väga tänulik, sest rohkem kui minu oma on see preemia teie oma. Aitäh teile! Ja siin õhtu jätkub nüüd kolleegipreemiate kätteandmisega ja pärast seda algab pidu, paneb rahvusringhäälingu 5. hooajale loodetavasti ilusa punkti. Minu poolt aga sõna tagasi stuudiosse.